Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah bade honikka nai ó báiyain añárattu. Hodún kemor mazé aziya taza taza maiyafuain endilla tafis foredde meçir tole goli Allar mazé loi giyói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yá bade murubbi ókkolore kessú hotá hoito mone hoódde, ó murubbi báiyain, ó Ruáingar dai dhoóñr elómdar báiyain, yián to diyán kilifa ekkán 7 minet 8 seken, ekkán 5 minet 50 seken. Dubai táke de Ziabulok báiyor kilif eriya. Onora báiyain fúniso, kilif duniyan fúniso, aññí ekkán nobisonor bidiyo di yián, yián tiya 3 minitor uore nobisonor bidiyo yián lamba, haçiyére baittá gorí nobisonor bidiyo ekkán di fúniso báiyain. Uottú hoóde Malaysiar bidiyo uiththé, endilla aziya te bidiyo, Ruáingar ferecanir hóbor bicí uiththé, onora beggún ferecanor mazé. Yá baade añárattu Allah bade honikka nai ó báiyain. Hodún usila Ruáingar lidar ókkol elóm foijjé de báiyain, baár mulukot mazé boi tákiyére Ruáingare besibolla soódde, ó zimmadar, RSO zimmadar báiyain. Onora RSO re muúntu aníbolla saiyó, becá bicí saiyó, bicí mehénnot goijjó. Uggúa tonzim Arkanor bútore ham gorédde íbare fúrai félai, RSO re muúntu aní onora uggúa bajet banaibolla. Lekin Allaye onora sáan no de. Aijja abar ó de de RSO r kessú membar ókkol, noiya nam diyére kessú añára sóilong loiyére endilla Ali Johar loi hotá hoiyére Arkanor mazé fuain gólai dódde, ó báiyain, iín ekká soóna, Ruáingar hon hálot solodde duniya agamata, ziín, onora ziín RSO r membar ókkol, RSO r lidar hoiyére nam diyére koumore aijjó foijjonto besibolla soór, iín ekká kiyal goróna, Allar waste iín ekká kiyal goróna, kiyólla Ruáinga koumore aijjó foijjonto besibolla soódde báiyain. Uggúa paáthi uiththé de íbar hoto dhoilla ducfoni. Laste ebbar no faitte no faitte hábes Ataullah cáfor ekkán kilip, lal kard deháiyére lo, kessú endilla korun óiyére, kessú sanda dina, kessú tonzim hoóde íba eggúa solaite thiañ lage. Endilla kemor mazé NGO sori gorér, dase dhoóñr duandari endilla maincóre kessú sanda bandí dil de. Tuáñra házare 70 gua thiañ, 70 gua thiañ añáráre zohátor foicá do. Eén hoi kessú sanda bandí dil de, endilla ekkán kilip neille de. Lal kard deháiyére lo, enaimmare dóri anen lekkán kilip neille de, sirin yián loiyére ze propaganda iín gorór ó báiyain, aijja onora aiyére hoódde mace 5 kuthi thiañ laibo, añárattu 3000 fuain asé, bajet lager hoi koumore buzáibolla soódde, eé? Onora nizere nize buzíso, aijja koum, Ruáingar koumor añárar baf báiyaindor hálot hondilla solodde kemor mazé, ó báiyain, e biyóitte fetuk guálla onora aijja 40, 45 bosór koumore beiccó de, ekkán undoror hol banai no faro. Aijja Arkanor bútore eéng gorí mehénnot goré ze ARSA tonzim, íbar loi fúfong gorí ham gorí no faillé onora tará loi ducfoni óile no goró na bazi ól. Eé? Ziín gorá forer militari hókumot loi hotá hoilé tará hoi faribó de Arkanor bútottu. Tará átiyaror mazé mozbut asé, alhamdulillah. Aijja dekór onora, e helmet iín faiyé hoçé, e átiyar iín faiyé hoçé hoi, dhañái dhañái endilla komandar ókkol, komando ókkol bidiyot saté Arkanor bútore it foriyére koumore fura, koumore fura duniyare seles gorédde. Añárar hók añárare nodi mari loi, homot diyanor mazé onora aijja foijjonto ducfoni gorí abar ó de, e dun, e Mog barí di cóid gorí felaila, militari di cóid gorí felaila, e furan hotá inte hoite hoite koumottú, Ruáinga koumottú WhatsApp University mazé ebzord loi giyói, aijja foijjonto abar sóileng loi Ali Johar loi hotá hoi militari re, unte Ali Johar abar Arkanor bútore asé de ítarar loi hotá ho, baár mulukor mazé abar kessú bajet loibolla buli, hodún fuain lager, eén lager hoi, onora Ali Johar loi hotá hoi abar fuain dibolla soódde. Ó Ruáinga koum baf báiyain, kemot asé de báiyain, onora hon giya, hon demak loiyére tuáñra abar militarir mazé fuain diba de. Alhamdulillah, ARSA tonzimor mazé modrasat foredde intu fuain baf mare no hoi sur gorí gorí dar goi de, Arkanor bútore zadde no ne, añárar hók añára mari loiyum hoi. Endilla onorattu yaba tabletor foicá asé buli ARSA tonzimottú tuáñra fuaindore thiañr bol dahái dahái thiañ di diyére Arkanor bútore endilla militari di fedor, Mog bagire di fedor, endilla thiañ di diyére, thiañ diyére honodin ó báiyain jahad gorí faraiba, jahad Arkan loi fariba ne, endilla thiañr bol daháiyére. Yaba tabletor thiañr bol dahái, honodin Arkan loi fariba né? Tuáñra abar militarire manúic dibolla soódde, ó ARSA r murubbi ókkol. Eçe uggúa murubbire aññí hétab gorí ere hotá hoiyum. Yián dusára kilip, uggúa murubbire hétab gorí hotá hoiyum de, íbar nam dóitto de, alhamdulillah, elómot, endilla thiañ foicát Allaye doulot ó diyé, Ruáingga koumore buzáiye fare endilla elómot ó, Dubai táke de Háibullah Taj sáb, onor nam dóitto de añárattú kiyá onor óite fare, Dubai tó mazé yó dekkí, kiyá Dubai mazé añára 99 or mazé Dubai zaiyére endilla 2011 sal foijjonto accílam, añárar kobil accíl de Jumaiya, Cúna Bazaror fisóttu duan accíl. Óite fare onore eçe Dubai mazé yó dekkí, ki añárar Arkanor bus de añátta bái zedún gil beggún Jumaiyar kofalator mazé accílam de. Yá baade dase, 2011 mazé Saudi Arab aiccí, Saudi Arabor mazé Allaye onor loi mulakat gorá báiye, Molana Faruk Amini sáfor mazé, eé? One koumor ham goríbolla bicí erada, lekin jasus ókkolor koumor hók no saádde, koum besíbolla saádde, unor fúañti fúañti one yó sáñt diyére dase aijja, one ekkán ze ekkán izzot somman, onor izzot somman no zane dase, one dase yían loi no zanor. Moulana Attar Kamal sáb tarár fúañti aró mastor báiyain, endilla oinno báiyain, e koumor ham gorédde social media mazé Arkanor right saádde, ibár fúañti zodi one zodi abas dile, ehóno Ruáingga koumor right faite, Ruáingga koumor hók faite bicí thaim no laibo. Arkanor bútore zetará asé, ítarar loi fúfong gorí ham goró na. Ziín Arkanor bútore átiyar dóri tíyai táikke, añárar hók no dile mari loiyum hoódde yíanor mazé onora zodi fúfong gorí ham gorí no faró, keéngorí koum besiyére tuáñra aijja foijjonto e kemottu manúic dibolla soódde? Hóbar diyó, hóbar nakam óiyo, Allaye tuáñrare kamiyab goré né. Kiyá tuáñrar erada thík nái. Jabulok báiyor hotá ki fúniso ya? Kilif duniya fúniso, Nobi Sonor hotá ki fúniso? Ze Nobi Sonore fura kemor mazé Ruáinggare mari mari, eé? ARSAr nam dóille duniyaittú furai felaiyum, ARSAr nam dóille duniyaittú furai felaiyum, hoi hoi, ze zulum ín gorí Nobi Sonor muúntu de gorá báiyo. E Nobi Sone ki hoódde? E Nobi Sone aijja tuáñra ARSA ókkole yaba tablet fargar hoódde, Mog bagire saman doódde, fura Ruáingga koume dekér, bidiyur sáñte hailla fori uiththé. Ó baaziyól, kiyólla eén goródde baaziyól, ekká Ruáingga koumor uzu soó na. Allar waste, Allar waste, Allaye añáráre bicí rahám doya goríyére aijja duniyair mazé aijjó foijjonto Ruáingga koum uggúa asé hoiyére duniyair mazé raikké de yíanor mazé Allar cúkuriya, yá baade de asé 57ta musolman decór bicí rahám korom goríyére tarár cúkuriya. Onorá hodún fet falibálla bóli aijja foijjonto ikká ne ikká, ikká ne ikká hoi edhele ne edhele, edhele ne edhele, aijja Ruáingga koumoré besibálla zero point mari loti. E laifor mazé aiyére, activist ókkol Ruáinggare telescope-or mazé loi zaibálla, hóra manúic banaibálla, e laifot aái ki ki hoiyé de, e manúiccún aijjó foijjonto Ruáingga koumoré besibálla soódde, ó baaziyól. Hom az hom hái no faille hoñcor dhoile no diyó na. Ruáingga koumor ham goittó mone hoilé boi táko, nizam mari Arkanor bútore ki gorédde ítara uzu sai táko. ICC court-or fáisala gán neelok. Ruáingga koume ki goittó saádde yíanor mazé onorá Arkanor bútore zetará átiyar dóri tíyai táke ítara goillé ítara gorí faribó de. Alhamdulillah, ítara onor hoila loi kélai farer, Mog military loi kélaiye, military loi kélaiye, Mog bagir loi kélar. Ze Arkanor zominot kéla, Arkanor zominot kélai farer, ítara bar mulukot leader, activist ítara banai farer, lekin tuáñra hodún hóra maincór zoriya aijja ulda sida lagai di diyen dila, añára así de decór mazé aijja gorór ekkán lagai di arekkán hoi hoi ezzonor for ezzon, ezzonor for ezzon. Eilla Bangladecór mazé hodún ziyól gola di, hodún mari félaiyo. Ruáingga koum foráibo honódin zibonot, honódin foráibo, tuáñrar tamma iín lal holom di lekí rakíbo baaziyól. Aijjó foijjonto thaim asé, Ruáingga koum toba nosuwa goríyére Allar hañsé tuwa tilla gorí, koumor hókkan, right tán loi fare no soó na, loibálla sáñt di tarare, sáñt di no faille hom az hom tarálla dua goró na, tarálla ducmoni no goijjó na báiyain. Ze ducmoni Ruáingga koumolla tuáñra goijjó, zibonor mazé Ruáingga koume iín no foráibo, tamma iín lekí rakíbo. Onorá zodi aijjó fízin nuaiyót dóile, ze abar tu inti Alu Johár uggúa foicá hamaibálla ze foolor dhél ói giyói, unti uitar loi, unti uitar loi, unti uitar loi, manúic der der hoiyére ze aikká hom mazé hodún fuain loi ze cóhid gorí félaiye, hodún fuain Malaysia giyói, hodún fuain doriya aiyá félaiye, abar tuáñra manúic dibálla soódde, ó kemor baf báiyain, úñciyar, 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 úñciyar baaziyól. Añárar ibá last kéla, añárar ibá last kéla, ibá óile Ruáingga koum duniyaittú fúrai zaiyum boi, ar noóile Ruáinggar right aá foribó, añárar dec azadi saidde no, añárar right saidde. Mog, Bormaye de asé ehón buzí faijje, Ruáingga koum ibá de asé Mog loi Ruáingga koum loi hoddúr forok diyan. E Mogore de asé hoddúr sáñs diyére taráre nationality di, e Moge de asé aijja, e Borma koumore fura family, family mari félaiye. Endilla Arkanor mazé musolmanor hodún zulum gorédde. Yá baade de asé añárar Arkanor bútore zetará asé, tará sai táikke, hár loi mila forer, keén gora forer, fouji bana forer, banar toiyarit asé. Ítara ziyán gorí yíanor mazé añára tarálla dua goijjúm, taráre sáñt diyúm. Ó activist báiyain, onorá Allar waste, Allar waste, Allar waste, e Ruáingga koumore ekká basai loó na. Ruáingga koum hon hálot solodde iín onorá dekódde né. Allattú faiyum ar Allar hañsé faiba de yían. Duniyair mazé, Arkanor mazé hondilla sompotti ókkol accíl de añárattú gorur zak, moicór zak, endilla dánor fara maille, far uçí sai tá foitto. Hone aní faijje, hone ki gorí, hone ki aní faijje, endilla tar Palestine talo beggún 13 sijja boni giyé goi. Ó baaziyól, foicár uzu lalos no goijjó na, ze Arkan azad óile añára ze Arkanor doulot, zendilla ya Bangladece buk gorer, endilla muktijudda hoi giya hoi aijja tará hoddúrottu hoddúrot ai giyói. E Arkanor buk de asé, Arkanor foicá hamaibálla de asé, Arkan azad óile Arkanor right loi faille ya hamaiyó na foicá, ya ekka foicár lalsi no goró na baaziyól. Hozorot Umor de asé, Amirul Muminin accíl de, idde fuaindóre hool loi di no fare de. Endilla de asé zibá bajet montri accíl, íbar hañsé siñçí leikké de, onorá itihas ín zano de no né. Añáre de asé ogrim kessú thiañ do na, aññí de asé fuaindóre hool loi di no farir. Bou mocara diyére de asé, Amirul Muminin giyaré di feçáiye de, bajet montrire de, íbaye ki hoiyé de, tuáñre 1 macor ogrim thiañ diyum aññí. eé? Tuñí zodi ek mac táiba de yíanor geranthi di faille, aññí de asé tuáñre ek macor oggorí tiañ di faijjum. Ettór de asé Allar de asé, jonnotor bocarot faiyé de sáhabi ókkol, duniyar mazé dahái di giyé de noné. Tuáñráre te iín hoóa noforer, obazil hoilé te, RSO-r tamá iín de asé háñt din háñt rait hoilé nofuraibó, tarár itihas, tará ki goijjé de iín, eé? Lidar ókkole yiántu uggúa dui tin din age uggúa báiye hoi accíla. Lidar ókkole de asé fuaindóre de asé gura gura lal lal fuaindóre de asé gaa sibar didi. Keén goijjé de, ó mastor Abdul Hamid, tuñí no dekó né ki? Hon farat har, hon farat hon fuainde, hon lidaror fúañti fúañti keén goijjé de, iín eddin zodi bála noó de óile, koumor muúntu ekzon ekzon dahá diya zaibou. Ó bazi ókkol, yar foré iín hoibálla nosair, koumor beci ferecani, halot durdoca soler de iínor mazé, Allar waste ekka koumoré saiyére, Arkanor bútore zetará ARSA tonzim mehénot gorér, tarálloi fúfong goríyére ham goró, tarálloi zodi ham gorí nofaille, hom az hom tarálla dua goró, ducmoni nogoijjó, murubbi ókkoloré yián hoitó mone hoór, Allar waste, Allar waste, Allar waste koumoré basailó. Eti inoré omotto edún manúic diyóre beggún duniyaittú hótom gorí felailó de. Inor maa baf koré, kemot asé né? Fuain inor maa baf. Ítara honódin no hoó kiyá, tuáñra añárar fua koré loi de felailé no hoó kiyá? Tiañ de fán lai ítarar mac mac. Tolla no hoó de budi. Ar in maa baf ó keén hono, yó fuain, ítara kemottú no dile, ítara ki asanottú lamaibó niki fuain? Sura lidar iniya. Kemottú dedde no fuain ítarare to sur ókkolore. Ar summa de no goler hoi hoi to de ar summa de beggún golar fuain iniri to de ar usu aippa, ongol fada aippa, tuki aippa. Iniri to de. Fakka jukka Kukulingiya, Amanullah. Te sur ókkol in gurudde eri to de. Tiañ, tiañ, tiañ. Ere zaiya, e Tungsingiya, Selingiya, inore golar mazé uggúa uggúa cúor bani do na. Uggúa uggúa cúor bani do. Are ma, duniyar mazé lidar fetken, o, na, tara hono tiañ de far. Inor matá kona tiañ fadde no ne. Tarattú ki bana ikká de ikká, ikká de ikká hoi hoi. Añárar Rohingya lidar hoi hoi. Añárar Amit Shah ore de asé ICC mazé nibo ítara. Giya Bormar loi zorito buli hoiyóre. Toi tara de asé Rohingyar ham goribo cúndor gori, bála gori. Ar sare furaibo. Ei duggún gori duniyar mazé saádde, ar sá zeto to uore mikká uçí zargoi. Yián tarár dilor mazé Islamor hono kissú asé de, endilla de dahá de no zara. Ar kemor mazé tuai tai ode faiyó. Tiañ di diyére, bad di di ode uta. Ere kissú ki goribo de hoó na, utuwa. Kemor mazé uggúa, yar dhangaito uggúa uijje gai di zeruttu ya. Bolle ere, itar nam ki nam de? Tokkor gori nam mano hoira zagoi. Toi uijje gai di uggúa ya. Ite óilde itarar bena. Itarar bena. Ite gutai, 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 gutai. Ar hodún ore fañs zon uiththé de, ino itarar bena de. Tiañ bade. Tiañ deháile un to duñri foóñse goi. Tiañ, tiañ. Ar sá to honikiyóre tiañ uggúa no dibo. Ar sá hare tiañ, dhahaitore tiañ dibo na. Dhahaiti eni de duniyar mazé kissú goribo de ende nai. Itarare ar sá tiañ dibo na. Ono kissú gori faribo de ono montor lidar hoi hoi Mog loi, Mog loi. Mogore, Mogore ekzonore uggúa uggúa bom mari mari Borma sorkarottu hótom gora foitto. Helikoptar fakkai, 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 fakkai mari mari. Yá gas lagar hóor. Yar beggún Rohingyar eri, Rohingya aiyó gas laga gai, aiyó tiañ do gai, aiyó kuli aiyó, eni riya. Rohingya zaibo, zaibo hoikka. Itarar átot bañdá, loilleo mari feler, boileo mari feler, tiyaileo mari feler, ar hoçé zaibo? Zetodin foran asé, zetodin Moge señsat deri. Toi Malaysiar mazé hodún sawa, raitta nelai di feler. Hoóidde ekkán hotá hoilé yíano dhoóñr ói zagói, enten hoódde fúna zar. Aijja fura duniyair kafer ókkole ki gorér? 10-12 lak, 15 lak maincóre, ar híin baade oinno oinno decór, Suriyar, Eriyar, o decór, e decór, zetukkún refugee ókkol ór, Thailandot ór, oçé ór, fura duniyair mazé tuai tuai beggúnoré háiddo maiddo faní ogaira dergói noni. Kafer ókkole dergói de. Aijja zodún tuáñra musolman ói raitta gúttu neelai dór. Háre afsus. Kiyamotor maçor mazé aziya añára tákki de dec yíanor mazé yá Rohingya ki eçé asé de, iíne hosúr nogoré de né, goré. Goillé ítara hókumotor kanun maikká ze zendilla hosúr goijjé ítara endilla sáza dergói. Honikiyóre honikiyóre kotol gorí félaiye, uitare kotol gorí félaiye. Bas, furai giyé. Decór kanune goríbo ar niducí maincóre hono duc no de, dec inor maincóre. Toi Malaysiar mazé zetará hosúr goré, taráre loi zaiyóre sáza do. Ene na musolmanor ham. Hodún niducí ki Rohingya 2 lak asé, 1 lak asé, beggúne ki hosúr goijjé né? Aijja musolman buli hoó, Allar muntu háziri faribó né, ítara Kuran hádis foijjé de endilla alem ulama ókkol nái Malaysiar mazé. Hosúr goijjé eri, hosúr goillé tuáñra sáza do. Ratiya góttu baijjai neelai de félon. Gura gara fujjí de, zore bani zaibo hoçé, roidot hoçé furibó. Hé? Búkalore bát fiyacíre bani, kafer óile dó Allaye no firaito hoddé no ni. En hodún insán zatire, musolman no óggoi na, insán zatire edúkkun zulum goródde tuáñra. Háre afsus. Allaye taráre hedayet gorouk. Malaysiar musolmanore. Hodún Indiyar Hindu, Hindu, Indiyar Hindure din siya de bole hodún Malaysiar mazé hodún añára fúinni de eriya. Indiyar Hindu beggún jinsiya ola hoódde Malaysia. Te kafer ókkol, musolman ola hono jinsiya nai.